Ayo Wan, lanjut Wan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minal muhafadzati lan iku setengah sangking ngreksa ala salate ing atase salat. Wal iqamati lan jumenengne laha maring salat. Husnul khusyu'i utawi bagusne khusyuk fiha ing dalam salat. Wa khudu kul qalbi lan menghadirkan hati. Wa tadabburul qiraati lan ngangen-angen wacanan. Wa fahmu lan ngerti wa fahmu ma'aniha lan ngerti artine qiraah. Wastis'arul khudu'i lan ngerasa andap asor. Ya bener ya? Ya. Senang. Wa tawaddu'u lan DP lillahi maring Allah. Indar ruku'i nalikane rukuk wa sujudi lan sujud. Wamtilaul qalbi lan ngebeki ati bi ta'zimillahi kelawan ngagungaken Allah. Wa taqdisuhu lan mensucikan hu ing Allah. Indal takbiri nalikane takbir. Wa tasbihu wa tasbihi Ya. lan tasbih. Wa fisa iri lan ing dalem wa fisa iri ajza'is sholati lan ing dalem sekirane juz-juze salat, bagian-bagiane salat. Wa mujanabatul afkari lan ngedoi pira-pira pikiran. Wal khawatiri lan pira-pira krentek ad-dunyawiyata kang bangsa donya. Wal iqra ad-dunyawiyata kang bangsa donya. Wal i'ratu lan mengo an hadithin nafsi saking kerenteke ati fidzalika ing dalem mengkono-mengkono Duniawiyah. Balik ning di khawatir tuh. Duniawiyah. Iya khawatir afkar. Balik yakunu balik yakunu ono apa alhammu nejo fi sholat ing dalam sholat iku maka suron diringkes ala iqamatiha ing atase apa jumenengne sholat wa ta'diyatiha lan ngelakoni sholat kama koyok perkara amaro kang wis meritah sinten Allah fa inna sholata ing lafa ing dawe fa inna sholata Apa sak temene salat? fa inna sholata mongko sak temene salat ma'al la terane lali wa mil khusyu'i lan ora onone khusyuk wal huduri lan hadire ati ora menghadirkan ati iku la hasila ora ono hasil laha ora ono hasil iku la hasila ora ono hasil laha iku mau jud kedue salat wala naf'afiha lan ora ono manfaat fiha ing dalem salat. Ini berbicara tentang pekerjaan hati. Husuk itu apa? Hudurul qalbi, hadiri hati. Khusyuk itu fokus. Hudurul qalbi itu sadar.
kalau kita akan menghadap kehadirat Allah. Ada 4 tips di dalam kitab Marokil Ubudiyah yang merupakan syarah dari kitab Bidayatul Hidayah karyanya Imam Al-Ghazali. Ada 4 hal yang perlu dilakukan untuk bisa mencapai kekhusyuan di dalam sholat. Jadi sadurunge sholat itu minimal pertama hudurul qalbi, hadirkan hati bahwasanya kita akan menghadap zat yang maha mulia, kita akan menghadap kepada Allah. Jadi itu yang pertama. Yang kedua itu syuhudil akli. Syuhudil akli itu sadarkan akal, hadirkan semua rukun mulai teko takbir, ruku, iktidal, sujud di dalam satu benak. Iki sadurunge takbir, ini sebelum takbir. Yang ketiga itu adalah sukunis syahwa atau khudu'is syahwa. Tenangkan syahwat, keinginan-keinginan. Lapar ilang nose, mangkane api sadurunge salat iku lek lapar mangano dhisik. Ngamuk marikno dhisik ngamuke. Sebagai bentuk khudu'is syahwa. Dan yang terakhir itu adalah sukunil arkan. Tangnangno anggota tubuh sing gatel garuken dhisik, ya kan? Sing ketombean kukuren dhisik sampai entek. Pokoknya sholat di awal waktu. Kalau sholatnya di akhir waktu, ati entek waktune ya ora bakal iso koyo ngene. Nah, itu tips dari Imam Al-Ghazali untuk mencapai kekhusyuan di dalam sholat. 4 hal yang perlu dilakukan sebelum melakukan takbir di dalam sholat. Jadi huduril qalbi, syuhudil akli. Jadi hudurul qalbi, syuhudul akli, khudu'is syahwa, dan sukunul arkan. Tenangkan anggota tubuh. Itu dhisik, insyaallah khusyuk. Tapi kekhusyuan itu juga akan dicapai dari isbaghil wudu. Khusyuk itu mudah dicapai apabila wudu kita itu sempurna, seperti yang sudah dikatakan kemarin itu. Itu akan hadir. Makanya di sini itu memperbaiki khusyuk, memperindah atau husnul khusyuk itu seperti itu. Hadirkan hati, angen-angen karo wocoan, merenungkan semua bacaan yang kita baca, paham dengan maknanya. Pokoknya poin utamanya adalah, ya kan? Poin utamanya adalah sadarkan diri kita kalau kita berhadapan dengan zat yang maha kuasa. Iya kan? Sadarkan kita kalau kita sedang harus mengagungkan Allah Subhanahu wa ta'ala dalam semua pergerakan dan bacaan serta kerentek sing ono de ati. Itu baru, itu khusyuk jenenge. Karena di sini kata Habib Abdullah Balwa Sadat, salat yang tercampur dengan sifat lalai atau ingat dengan segala sesuatu yang tidak berkenaan dengan salatnya itu tidak dianggap berhasil dan manfaatnya itu kurang melekat. Manfaatnya itu tidak akan bisa merubah yang kemarin itu tanha anil fahsya wal munkar itu. Manfaatnya kurang lah. Tapi yang bukan tidak manfaat, tetap manfaat gitu loh. Tetap manfaat. Karena paling tidak kita menggugurkan kewajiban kita sebagai orang yang sudah beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan melaksanakan sholat. Lanjut. Kala wis dawuh ngendika wis dawuh sapa Al Hasanul Basri Imam Hasan Basri rahimahu mugi-mugi paring rahmat takdim ing Imam Hasan Basri sinten Allah
ing kullu salatin ila akhirih. Kullu salatin utawi saben-saben salat. Layah duru kang ora hadir fiha ing dalam salat. Apa al-qalbu ati. Bahya moko utawi salat. Ilal uqubati maring siksa. Iku asra'u cepet. Wa fil hadithi lan ing dalem hadis kang liya, hadis liyane utawi laisa ila akhiri. Laisa ora ono lil ab laisa ora ono iku lil abdi keduwe kaula. Min sholatihi saking salate abet. Apa? Ilama angin ila sholati. Apa ilama? Illama angin barang. Akola kang angen-angen sapa abet minha saking salat. Wa annal musolliya lan Wa innal musolli. Wa innal musolli. Wa innal musolliya lan sak temene wong kang salat iku qad yusolli terkadang salat sapa musolli as-sholata ing salat pala yuktabu moko ora den tulis ora den catet lahu keduwe abet fiha ing dalam salat sudusuha apa sudusuha seperneme salat wala asyuruha lan 1/10 salat. Akni ngarepaken sapa ingsun anau ing ing anau ilahiri anau ing anau sak temene kelakuan iku yuktabu dan tulis lahu keduwe abet minha saking salat apa al qadru kira-kira sekadare allazi qadru kana kang ana sapa musolli fihi ing dalem allazi iku hadiron hadir ma'allahi sertane Allah wa khosyi'an lan khusyuk lahu maring Allah wa qad yaqilu lan terkadang sitik apa zalika mengkono-mengkono qadar wa qad yakturu lan kadang-kadang akeh apa qadru bihasabil ghaflati kelawan milang-milang Ganti. laline wal intibahi lan ilinge wal hadiru moko utawi wong kang hadir al khosyi'u kang khusyuk fi jami'i sholati ing dalem sekabehane salat iku tuktabu den tulis lahu ketuwe hadir wong kang hadir sing khusyuk apa sholatu salat hadir kulluha sekabehane salat wal ghafilu utawi wong kang lali Allahi Iku. iku yo cedhek lahi tak delok ning gak ngerti ya cedhek kan Lali. Fi jami'i lali to lali fi jami'i sholatihi ing dalem sekabehane sholate ghafil iku layu ketabu ora den tulis lahu keduwe ghafil apa sayun suwiji-wiji minha saking salat pajak tahid moko ngati-ngati yo sira lan apa yo ngati-ngati lan temen-temen noto mosok ngono Iya lah. ngati-ngati Nemen-nemeni. makallahu nemen-nemeni iki
kang rahimakallahu rahmate Allah. Rahimaka mugi melasi ing sira sinten Allahu Allah. Fi khusyu rahimaka mugi-mugi melasi ing sira sinten Allah bil khusyu'i ing dalem khusyuk wal huduri lan hadir fi sholati ing dalem salat wa tadabbar lan angen-angen sira ma ing perkara Wa tadabburi Watadabbar watadabbaru Watadabbar lek fajtahid yo watadabbar. Watadabbar lan angen-angen sira ma ing perkara taqulu kang ngucap sapa sira hu ing ma mingkala mirabbika saking kalamullah kalame pangerane sira fi sholatika ing dalem salat sira wala ta'jallan ojo kesusu sapa sira idza qara'ta rikalane maca sapa sira fa innahu moko sak temene kelakuan fa innahu moko sak temene kelakuan iku la tadabburu ora ana angen la tadabburu ora ana angen-angen iku maujud ma'al ajalah sertane kesusu. La tadabburo iku la tadabburo ma'al ajalati. Ora ono ajalati apa ajalah? Ma'al ajalati. Ora ono angen-angen iku maujud ma'al ajalati sertane kesusu. Jelas iki wis ya? Ya. Jelas kan? Pertama di sini itu penjelasan dari orang yang tidak bisa khusyuk dalam sholat, hatinya tidak bisa hadir ketika dia melaksanakan sholat, ya kan? Artinya sholatnya dia lakukan dalam kondisi lalai, itu dikatakan oleh Habib Abdullah Balu Al-Haddad sholatnya tidak akan membawa hasil dan sholatnya tidak akan membawa manfaat. Hal ini senada dengan apa yang disampaikan oleh Syekh Hasan Al-Basri. Kata Syekh Hasan bahwasanya semua sholat yang kehadiran hatinya itu tidak ada, maka justru sholat itu akan mempercepat terhadap siksa. Itu kata Syekh Hasan Al-Basri, dawuhnya Syekh Hasan Al-Basri. Terus hal ini diperkuat dengan apa yang didawuhkan oleh Rasulullah. Kalau sholat itu akan dibalas sesuai dengan apa yang ia ingat atau sesuai dengan apa yang terlewat dari akalnya. Maka sesuatu yang tidak terlewat, kalau yang terlewat di dalam akalnya itu adalah sholat, maka sholatnya itu akan dapat pahala. Kalau yang terlewat pada saat sholat itu adalah makanan, ya maka yang dapat ya makanan, angan-angan makanan saja. Dawuhnya Rasul, laisa lil abdi min sholatihi illa ma aqala minha. Karena seperti itu, maka bisa jadi orang ketika melaksanakan sholat, di mana kebanyakan orang melaksanakan sholat itu tidak bisa fokus. Pada saat takbir, okelah, mungkin kita sadar akan menghadapkan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi kadang ketika rukuk kita ingat, waduh umban durung mari, ya kan? Waduh bengkel yo durung beres, kan kadang seperti itu. Maka hal-hal yang seperti itu lewat dari sholat kita. Artinya tidak akan mendapatkan pahala apa-apa. Itu kalau dilihat dari hadisnya Kanjeng Nabi. Sehingga kadang di sini itu wa innal musalli qad yusalli as-sholata fala yuktabu lahu min as-sudusuha wala usuruha. Kadang mereka sholat tidak akan mendapatkan 1/6-nya ataupun tidak akan mendapatkan 10/10-nya gitu loh. Ya untung ono niat gitu loh. Yang kadang kita dalam niat itu dipaksa kita untuk sadar. Ya bisa jadi kita sholat hanya dipanjar niat itu ngono loh. Tapi niate sholat tok iku wis gede bos, pahalane bos. Ya kan? Maka besar dan kecilnya pahala dari sholat yang kita lakukan
itu sekedar kesadaran yang kita lakukan pada saat kita melaksanakan sholat. Nah, makanya orang yang hadir hatinya, orang yang khusyuk di dalam semua pelaksanaan sholatnya, maka dia akan mendapatkan pahala dari hal itu. Sebaliknya, orang yang lalai di dalam semua sholatnya, maka dia keluar dari sholat tanpa membawa apa-apa. Makanya sampai dikatakan oleh Habib Abdullah Balil Haddad, fajtahid, nemen-nemen no, kata ijtihad itu bukan cuman mengerahkan akal, tapi juga mengerahkan keilmuan serta tenaga dan upaya yang kita miliki untuk bisa khusyuk mulai dari awal takbir sampai salam di dalam sholat. Karena kata Habib Abdullah Balil Haddad, fa innahu la tadabburu ma'al ajalati. Makanya pada saat kita membaca bacaan agar terus bisa membawa kita merenung semakin dekat kepada memahami kalam-kalam Allah, hendaklah membacanya kita perlahan, tartil, duduk. Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, waladdallin, amin. Waduh, enggak iso, kalau terlalu cepat itu enggak bisa. Makanya fa innahu la tadabbura ma'al ajalati. Tidak akan bisa orang itu merenungkan apa yang ia baca kecuali dia melakukannya dengan perlahan dan tenang, karena tidak akan ada pemahaman yang mendalam besertaan dengan pekerjaan yang sifatnya tergesa-gesa. Lanjut.